Makanya ketika kita ditimpa musibah, musibah apapun itu, ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Majeppunna ye, sesungguhnya kita ini berasal dari Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya pula kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua ini pasti akan kembali. Keluargata, jabatatta. Jadi narekko nakasiki Karaeng Allah Ta'ala jabatan, narekko nalangi Puang Allah Ta'ala sogikeng, aja toki masenna elo diaseng. Betul? Karettodo tau nampe kalumanynyang-kalumanynyang sikedde, buh, atojomi kallonna. Nyamang paniputara. Apalagi punna makemi bulaeng, manna anre nahambang akkipas todo. Supaya dita kada bulaeng. Padahal itu hanya titipan. Betul? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kepada seluruh para hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang insya Allah mudah-mudahan kita senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Seluruh orang tua saya, mudah-mudahan sehat-sehat jaki semua. Alhamdulillah. Maing ngaseng maki rivaksin? Mainga maingi. Iya, mainga mainga. Anre anre ah. Iya. Ya. Ya, mudah-mudahan bisa cepat vaksin, Bapak Ibu di, dan insya Allah mudah-mudahan kita terbebas dari corona. Amin. Termasuk koro-koroang. Baik, kepada seluruh para hadirin wal hadirat, jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Seandainya dihitung-hitungi pammasena ni Karaeng Allah Ta'ala, Bapak Ibu, tidak bisa kita mampu untuk menghitungnya. Seandainya direkeng-rekengi pammasena Puang Allah Ta'ala, lohe'na nikmat Allah nasareangki, mulai dari nafas yang kita hirup, mulai daripada badan yang ada di luar maupun di dalam, maupun nikmat alam yang Allah berikan di muka bumi ini, tidak akan pernah bisa kita mampu untuk menghitungnya. Betul? Apalagi mau dibayar dengan ibadah, de' baja pada. Iyaro bayangkan aro nikmatta, nikmatnya pammasena Puang Allah Ta'ala, nikmatnya mata, nikmatnya mulut, nikmatnya telinga, nikmatnya hidung, nikmatnya tubuh, nikmatnya kaki. Tidak bisa ki bayar ki. De' dulle mpajai. Itu saja nikmat nafas na luar biasa. Egana pammasena Puang Allah Ta'ala, nikmatnya Allah, kita tidak mampu untuk membayarnya. Makanya, bagaimana caranya untuk menutupi itu? Tidak ada yang lain, senantiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil. Satu kali kita ucapkan alhamdulillah, maka insya Allah pahala beribu-ribu pahala yang Allah kasih. Banyak kenikmatan-kenikmatan yang kita kasih. Makanya kita bangun dari tidurta, alhamdulillah, puraki cemme, alhamdulillah, puraki makan, alhamdulillah, puraki minum, alhamdulillah, istirahatki, alhamdulillah. Semua tidak pernah terputus karena banyaknya nikmat Allah kasih. Ternyata nikmat, keluarki saja, masukki ke WC, kemudian membuang hajatta yang besar, membuang hajatta itu kenikmatan yang sangat luar biasa. Coba mi dipikkiriki, bennengnge makanan hanya bisa masuk, tapi tidak bisa keluar, mancaji wilasa di laleng. Betul? Makanya syukur. Ada orang baru bersyukur. Engka tau nappa melo sukkuru narekko megani duitna. Biasa engka tau nappa naseng alena sukkuru narekko matanrepi jabatanna. Engka tau nappani melo sukkuru narekko majjuta-jutani, mappulo-pulo jutani duitna di bangnge, maddatu-datu jutani duitna di bangnge. Iyapa nasukkuru narekko jajiki poranna silottirena. Iyapa nasukkuru narekko jaji cengkena, narekko de'na jaji cengkena, bu, mammoro-moroi. Betul tidak? Aro mangakuni. Makanya mestinya segala sesuatunya kita syukuri. Eh Puang, usukkuruki Puang sininna pammaseta, usukkuruki Puang sininna pabberata. De'gaga ulle mpalai, saya tidak mampu membalasnya ya Allah, kecuali saya hanya bersyukur kepadamu ya Allah. Bagaimana cara kita mensyukuri nikmat Allah? Ada tiga caranya. Pekkogaro? Yang pertama, asyukuru bil lisan. Sukkuruki Puang Allah Ta'ala nasaba lila. Tegaero disukkuruki, dipuadai kalimat-kalimat alhamdulillah, dipuadai kalimat-kalimat subhanallah, dipuadai kalimat-kalimat istighfar. Baik, kepada seluruh para hadirin wal hadirat. Makanya salah satunya untuk mensyukuri nikmat Allah dengan lisan, dengan cara lisan kita dengan istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah, makanya dengan itu, dengan istighfar, menutupi nikmatnya Allah dengan istighfar. Bahkan dengan istighfar kita, Allah bisa ampuni dosa-dosa kita. Dosanya mata, dosanya mulut, dosanya dengan hati, dosanya dengan lisan-lisan yang kita ucapkan, maka bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan zikir. Astagfirullah, saya mohon ampun ya Allah. Astagfirullah, kiaddampengengnga kasi. Astagfirullah, saya mohon doa ampunan ya Allah. Engkau yang Maha Pemaaf, Engkau yang Maha Pemaaf. Kami tidak punya apa-apa ya Allah. Kami tidak mampu membalas semua kebaikan-Mu ya Allah. Pappenyametta Puang, de ulle mpale ya Allah. Egana pappenyameng, maka saya bersyukur dengan lisan astagfirullahalazim supaya saya mendapatkan ampunan dan maghfirah-Mu ya Allah. Yang kedua, cara mensyukuri nikmat Allah, yakni mengakui dalam hati, diakui lalenna watakkaleta, makkeda iya manenna yae, semua yang ada di muka bumi ini adalah merupakan titipan dan semua itu adalah berasal dari Allah. Jadi itu tanata, tania tanata sebenarnya yatu inreng. Bolata, tania bolata sebenarnya yatu inreng. Jadi itu jabatatta inreng. Yatu pa waramparatta inreng. Otota inreng. Cengketa inreng. Inreng pole tega? Inrengi pole ri Puang Allah Ta'ala. Karena Puang Allah Ta'ala yang berikanki, Allah yang kasihki, Allah yang pinjamkanki, maka perlu kita ketahui bahwa yang namanya berasal dari Allah suatu saat pasti akan kembali. Makanya ketika kita ditimpa musibah, musibah apapun itu, ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Majeppunna ye, sesungguhnya kita ini berasal dari Allah, wa inna ilaihi rajiun, dan sesungguhnya pula kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua ini pasti akan kembali. Keluargata, jabatatta, Jadi nakko nakasiki Karaeng Allah Ta'ala jabatan, narekko nalangi Puang Allah Ta'ala sogikeng, aja toki masenna elo diaseng. Betul? Karettodo tau nampe kalumanynyang-kalumanynyang sikede, bu, atojomi kallonna. Nyamang pani putara. Apalagi punna makemi bulaeng, manna anre na hambang akkipas todo. Supaya dite kada bulaeng. Padahal itu hanya titipan. Betul? Harus kita akui. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi ketika Allah cabut jabatan itu, ketika Allah cabut kekayaan itu, ketika Allah ambil miliknya itu, jangan ki marah. Aja ki majjallo, jangan ki menangis seandainya kita tahu. Tapi yang namanya hakikat manusia itu fitrahnya sedih. Hakikat manusia fitrahnya pasti kadang marah karena dia memiliki nafsu. Nafsu itulah yang mendorong untuk melakukan. Tapi jangan berlebihan. Biasa to engka tau, bu, nakkeda-kedaini Puang Allah Ta'ala. Puang, maga ka iye, Puang. Jangan begitu. Talliwa-liwakki. Betul? Karena semua ini adalah merupakan titipan. Alhamdulillah. Jamaah. Oh, jamaah. Ya, maropo ni. Ya, baik. Nah, hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Makanya, mari kita tanamkan bahwa semua ini adalah miliknya Allah. Mari kita dede maropo ni. Nah, makanya mari kita tanamkan bahwa semua ini adalah merupakan pemberian Allah. Tidak ada yang abadi, hanya sementara. Di dunia ini tidak ada yang abadi. Harta yang kita miliki tidak ada yang abadi. Kehidupan kita, nyawa ini, kita hidup bersama, selalu bersama, selalu dibawa di mana-mana. Tapi tidak akan pernah bakalan bersama ki selamanya. Suatu saat tubuh ini, suatu saat nyawa ini, dia akan tinggalkan. Kesehatan, alessingetta, kekuatatta, Pak, tidak selamanya orang sehat. Betul? Tidak selamanya kita punya kekuatan. Suatu saat ini kekuatan pasti akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata, coba bayangkan, Pak, terdahulu bagus matata, wettutta malolo, tidak pakai apa-apa. Sekalinya berumur 40-50 tahun, kita sudah bantu dengan kacamata. Artinya apa? Ada batasannya. Betul? Ada batasannya. Ini sehat, kita tidak selamanya sehat. Makanya mestinya selama Allah kasih amanah itu, selama Allah kasih jabatan itu, selama Allah kasih kekuatan itu, gunakan untuk senantiasa berbuat baik. Apa deceng memenni. Nasaba magai, jangan sampai matu malasani, nappani elo berbuat deceng. Tapi hikmahnya, engkamu nawerengngi Puang Allah Ta'ala kesehatan. Nalamuki Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk berbuat baik. Jangan sampai, Pak, Allah cabut ki tiba-tiba nyawa itu. Jangan sampai Allah cabut kesehatan itu. Jangan sampai Allah cabut nikmat mata itu. Nah, kita tidak pernah gunakan mata itu untuk berbuat baik. Nauzubillahi min. Dunia ini singgahan. Fa inna dunya balaun ilal akhirah, kata Nabi. Sesungguhnya dunia ini, majeppunna ye linoe naseng Nabitta, bala, ujian, bala, paccoba, bala, jalan kita untuk menuju kehidupan akhirat. Semua kita akan menjembatani. Apa yang akan bela, apa yang akan bantu, pappedecetta wettutta to ri lino, kebaikan-kebaikan yang pernah kita lakukan di dunia, itu yang akan bantuki Hartata digunakan untuk tolong agama Allah, itu yang akan bantuki. Alessingetta, kekuatatta yang pernah kita sumbang, ada kegiatan di masjid kita datang, ada kegiatan bantu orang, kegiatan kita bantu dengan tenaga. Tidak bisa dibantu dengan uang, tidak bisa dibantu dengan pikiran, bisa dibantu dengan tenaga. Tenaga itu insya Allah pasti akan menjadi saksi nanti di akhirat kemudian. Oh Puang, ini tuanku. Oh Puang, ini riolo adalah saya yang tinggal kesehatannya, ya Allah. Dia gunakan kesehatannya untuk bantu saya, untuk bantu padanna rupa tau. Insya Allah balaskan dia kebaikan. Dia yang akan bela kita. Tapi ketika kesehatan itu digunakan kepada yang tidak baik, ketika kesehatan itu hanya digunakan untuk maksiat, maka bisa saja kita akan menyesal. Na'udzubillahi min. Dan ketahui hadirin sidang jamaah, bahwa apa yang kita lakukan hari ini itu adalah merupakan cerminan apa yang akan kita rasakan ketika menghadapi sakarat. Apa yang menjadi kebiasaan hari ini, itu akan menjadi cerminan ketika kita nanti menghadapi sakarat. Bagaimana menghadapi sakarat? Tergantung sifat-sifatta. Narekko majai sifa'na, ketika menghadapi kematiannya disessa to itu. Betul. Ada ustaz berapa kali mi ku sampaikan, bacai la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi de' naulle ustaz, tidak bisa diucapkan la ilaha illallah. Berapa kali mi kusuruh baca ulang la ilaha illallah, baca Pak, la ilaha illallah. Tapi dia tidak bisa mampu mengucapkan itu. Makanya itu, Pak, pemberian hidayah. Tapi yang namanya hidayah, engka panallalengi. Makanya sebelum kita hadapi kematian itu, berbuat baik, berpadecengeng memenni, pamega memenni pahalata decetta, bantu memenni padatta rupa tau yang memang kurang, masih yang butuh bantuan. Karena jangan sampai kita ingin butuh kepada Allah, nah, tidak ada jalan kita untuk mendapatkan rahmat itu. Rahmat itu insya Allah hidayah, dan hidayah itu engka panalolongi. Makanya mintaki sama Allah. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Ya Allah, saya punya keinginan, ya Allah, mudah-mudahan saya matiku mati dalam keadaan husnul khatimah. Coba semuanya. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah. Ya Allah, saya punya keinginan, mudah-mudahan matiku mati dalam keadaan husnul khatimah. Sekarang jangan dulu. Ya. Nanti pi. Tapi itu kematian, Bapak Ibu, tania elokta. Betul? Seandainya pa elokta ero amatengengnge ditanaiki, keda elokna mate? Jawabatta pasti de'pa. Betul? Termasuk iya. Kalau ditanya, "Ustaz, mau maki mati?" Tunggu dulu, masih banyak jadwalku. Kalau mau ta. Tapi tania elokta, elokna Puang Allah Ta'ala. Tania elokta, adra'na Karaeng Allah Ta'ala. Tania keinginanta, keinginanna Karaeng Allah Ta'ala. Mannani apa, mannani kura. Punna engkue Karaeng Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Makanya kita terus berbenah untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, cara mensyukuri nikmat Allah, yakni asyukru bil hal, melakukan dengan perbuatan, dijama panajaji. Narekko dipuadai, "Alhamdulillah, sukkuruki Puang," Allah terima. "Alhamdulillah, saya akui ya Allah, semua ini adalah milikmu." Tapi ketika ada perintah Allah, harus kita laksanakan. Apa perintah itu? Lima. Asyhadu alla ilaha illallah, aku bersaksi tiada Tuhan kecuali Engkau ya Allah, dan aku bersaksi bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Yang kedua, wassalah, padecengi sempajatta. Yang kedua, wa atu zakah, keluarkan zakat. Yang ketiga, as-saumu fi syahri Ramadan, berpuasa pada bulan Ramadan. Yang Kelima, yakni naik haji bagi orang yang mampu. Ini, Pak, lima perintah wajib kita laksanakan, kecuali naik haji. Ada batasan dan ada peraturan yang berlaku orang yang mampu. Tapi ini kewajiban yang lain, saya kira kita mampu. Paling utama, as-shalah. Awwalu ma yuhasibu bihil abdi fi yaumal qiyamati as-shalah. Yang akan pertama nanti dihisab oleh Allah adalah sempajang. Bu, padecengi sempajatta. Pak, perbaiki ibadata. Pak, sempajakki. Ini paling banyak, Pak, dilalaikan oleh orang salat. Paling banyak dilalaikan, Pak, ibadah, yaitu ibadah salat. Pak, kewajiban yang lain, Bapak Ibu, weddingmu de' dijamai. Iya. Mappuasaki, malasai, nakennai ma, atau nakennai agaro ma, penyakit ma, manre. Aro, mappuasai sakit, Ustaz. Tidak usah berpuasa, gugur kewajiban. Bisa diganti di luar daripada bulan Ramadan. Menyusui, Ustaz. Tidak usah. Kalau memang tidak bisa, mau diapa? Tapi bisa diganti di luar pada bulan Ramadan. Betul? Tapi salat, tidak ada alasan. Zakat, alena mopa de' nagenne kasi, elo diagai. Alena mopa de' nagenne, tidak usah bersedekah. Tapi salat, tidak ada alasan. Kasi-asi, sempajang. Tau sogi, melebih-lebih. Masyarakat biasa, massempajakki. Pemerintah, lebih-lebih. Aga kira-kira de' kelo massempajang? Tidak ada alasan. Tidak bisa berwudu, tayammum. Tidak bisa berdiri, duduk. Tidak bisa duduk, silakan baring. Tidak bisa baring, salat pakai isyarat. Tidak bisa salat pakai isyarat, ingat di hadapan Allah. Tidak bisa ingat di hadapan Allah, bungkus, bawa ke kuburan. Betul tidak? Enre kale ya menjoi ya mo. Ada orang, Pak, baru mi masuk di masjid, elo mani disempajangi. De' metto naita masiji e. Makanya, selama Allah masih kita kesempatan, la ilaha illallah. Karena kita ini tidak punya kemampuan. Puang Allah Ta'ala makuasa, Pak. Kita tidak punya kuasa. Semua ini tidak ada yang abadi. Pasti kita akan tinggalkan. Yang akan kekal, ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita istiqomah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala wafatkan kita wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Coba kita bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya ri boko. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan. Mudah-mudahan kesempatan ini Allah masih berikan kita hidup, Allah masih berikan kita nafas, kita gunakan kesempatan kesehatan itu, nafas itu untuk kita banyak-banyak menghirup dengan nikmat-nikmat Allah, dengan kasih perbanyak ibadah-ibadata. Ibadah apa saja, banyak kegiatan-kegiatan yang bisa kita lakukan, selama itu akan bernilai, diniatkan dengan baik, diniatkan karena Allah, maka insya Allah apa yang kita pakai itu akan semua bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kebiasaan saya. Setiap membelikan pakaian baru atau beli ka yang baru-baru atau beli ka semuanya yang baru-baru saya beli, pasti niatku bacangi salawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tiga kali, saya bacakan alhamdulillah, kemudian saya niatkan, "Ya Allah, akan kupake ini barangku untuk beribadah di sisimu." Masya Allah. Semua kegiatan kita lakukan itu karena niatta yang lurus, maka bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ibadah itu bukan hanya sholat, ibadah itu bukan hanya sedekah, ibadah itu bukan puasa Ramadan. Karena itu sudah menjadi ketentuan. Tapi ada ibadah kita lakukan dengan dimulai dengan niat yang baik. Boleh bentuk menanam, "Eh Puang, utanengi tireku, eh Puang, utanengi cengkeku, eh Puang, utanengi coklakku. Mudah-mudahan weddingi kupake massompa lao ri alemu." Insya Allah, wassele'na ero dipake makkeguna, mabbarakka nanrei anak indo'ta, mancajiwi pahala ri seseta. Amin ya rabbal alamin. Saya kira itu takziah yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat, mudah-mudahan ada maghfirah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah.